Il y a des fardeaux qu'on ne voit pas, des chaînes qui ne teintent pas, mais qui pèsent fort. Les dettes. Elles volent la paix du cœur, empêchent de dormir, créent de la honte, isolent, écrasent. Et quand on vit cela, on se sent comme dans une prison invisible. On travaille, mais rien ne reste. On espère, mais les rappels s'accumulent. On prie, mais les échéances ne reculent pas. Mais aujourd'hui, je veux t'encourager avec une vérité simple, mais puissante. Dieu ne t'a pas créé pour vivre dans la peur du lendemain. La dette n'est pas une fatalité dans le royaume de Dieu. La Bible dit « Le riche domine sur les pauvres, et celui qui emprunte est l'esclave de celui qui prête. » Proverbe 22, verset 7. Ce verset ne condamne pas, il révèle une réalité. La dette rend dépendant, vulnérable. Mais l'évangile de Christ, c'est un message de libération, pas d'esclavage. Jésus a dit « L'Esprit du Seigneur est sur moi, pour proclamer aux captifs la délivrance. » Luc 4, 18. Et cette délivrance concerne tout ce qui t'emprisonne, y compris le poids financier que tu portes en silence. Ce que Dieu désire pour toi, la liberté et la sagesse. Dieu veut te restaurer financièrement, t'apprendre à bien gérer, te conduire sur des sentiers d'abondance responsables et te libérer des schémas destructeurs. Il ne va peut-être pas envoyer une pluie de billets du ciel, mais il peut t'ouvrir des portes que personne ne peut fermer. Il peut t'enseigner la sagesse. Il peut mettre fin à un cycle familial d'endettement. Il peut t'enseigner la discipline, la patience, la foi. Tu n'as pas besoin de tout comprendre. Tu as besoin de lui faire confiance. Ta situation financière ne te définit pas. Dieu n'a pas honte de toi. Il est prêt à agir si tu viens à lui avec un cœur vrai. Oui, tu dois peut-être revoir tes choix. Oui, il y aura peut-être des étapes, mais tu ne seras pas seul. La grâce de Dieu ne condamne pas. Elle restaure, elle relève, elle enseigne, elle pourvoit. Aujourd'hui, déclare, « Je refuse de vivre dans l'esclavage de la dette. Dieu me conduit vers la liberté. » Et si tu crois que cette parole est pour toi, prions ensemble maintenant. Père céleste, je viens à toi tel que je suis, épuisé, parfois honteux, souvent inquiet. Les dettes sont devenues un poids dans ma vie. Un fardeau qui m'écrase, un stress qui m'accompagne du matin au soir. Mais aujourd'hui, Seigneur, je ne veux plus porter cela seul. Je viens à toi, mon Dieu fidèle, mon pourvoyeur, mon libérateur, tu connais ma situation. Tu connais chaque montant impayé, chaque échéance oubliée, chaque appel que j'ai évité, chaque nuit blanche passée à compter et recompter. Tu connais les décisions que j'ai prises, bonnes ou mauvaises, qui m'ont amené ici. Tu connais mes erreurs, mais aussi mes efforts. Tu sais combien j'ai essayé. Et même si les résultats tardent à venir, je sais que toi, tu ne m'as jamais abandonné. Seigneur, je te demande pardon. Pardon si j'ai mal géré, si j'ai couru après les choses du monde, si j'ai cru pouvoir tout faire par mes propres forces. Pardon si j'ai cédé à la peur, à l'orgueil ou à la comparaison. Mais je te remercie, parce que ta grâce est plus grande que mes fautes. Tu es un Dieu qui restaure. Un Dieu qui relève. Un Dieu qui donne une nouvelle chance. Aujourd'hui, je choisis de te remettre toutes mes dettes, je les place entre tes mains puissantes, je te les confie parce que je sais que tu es capable de renverser toute situation. Ce que je ne peux plus contrôler, toi, tu peux le transformer. Ce qui semble bloqué, toi, tu peux l'ouvrir. Ce qui est lourd, toi, tu peux le porter avec moi. Seigneur, je te prie pour la provision, je ne te demande pas la richesse pour me glorifier, je te demande la provision pour vivre libre, je te demande l'abondance selon ta volonté, pour subvenir à mes besoins, pour honorer mes engagements, pour bénir les autres, et pour vivre dans la paix. Ta parole dit que tu es Jéhovah Jireh, le Dieu qui pourvoit, tu as nourri ton peuple dans le désert,
tu as multiplié les pains et les poissons, tu as donné à la veuve une provision surnaturelle, et je crois que tu peux agir aussi dans ma vie. Ouvre les portes, Seigneur, fais jaillir l'eau dans mon désert. Donne-moi des opportunités de travail, de projets, de croissance, accorde-moi la faveur dans mes démarches, fais en sorte que mes efforts portent du fruit, montre-moi les solutions que je ne vois pas encore, et si je dois revoir mes habitudes, Seigneur, donne-moi la sagesse, aide-moi à mieux gérer mes revenus. Enlève de mon cœur le besoin de posséder pour impressionner, guéris les racines profondes du gaspillage, de l'instabilité, de la peur du manque, fais de moi un bon gestionnaire. Montre-moi comment honorer toi avec mes finances, montre-moi comment semer dans la foi, comment épargner avec sagesse, comment vivre avec discipline, ne me laisse pas reproduire les mêmes schémas encore et encore. Brise les cycles d'endettement générationnel, que la malédiction financière s'arrête avec moi, au nom de Jésus, Seigneur, je te prie aussi pour la paix, je suis fatigué d'avoir peur de chaque appel, fatigué de faire semblant que tout va bien, fatigué de vivre dans l'inquiétude du lendemain, dépose ta paix sur mon cœur. Que je puisse dormir sans angoisse, que je puisse me réveiller avec espoir, que je sois calme même quand les chiffres ne s'additionnent pas encore, car ma paix ne dépendra plus de mes comptes, mais de ta présence. Je te loue d'avance, Seigneur, parce que je sais que tu es déjà à l'œuvre, tu es en train de faire bouger ce que je ne vois pas. Tu es en train de préparer une sortie, tu es en train de poser les jalons d'une liberté durable. Je déclare, au nom de Jésus, je ne suis plus esclave de mes dettes, je ne suis pas défini par ma situation financière, je suis enfant de Dieu, héritier de son royaume, et libre, les chaînes financières tombent. Le stress recule, la faveur divine m'accompagne, je proclame que, je serai libre, je marcherai dans la stabilité, je vivrai une transformation réelle, je verrai la main de Dieu pourvoir fidèlement, et je témoignerai de sa bonté, je crois en toi, Seigneur, pas seulement pour aujourd'hui, mais pour chaque jour à venir, et je te rends toute la gloire pour ce que tu fais déjà. Dans le visible comme dans l'invisible, au nom de Jésus, Amen.